Añárar nobir nam ki nam? Añárar nobir nam? Asé mone hoór. Toi ar tuáñre Islami babote añí ar duiyán hotá fusár gorí. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Walaikum salam. E mamu, one Borma hoddúror Homfarar? Doinor Razabil. Doinor Razabil. Tar Rasidong elaka. Rasidong. Toi Rasidong elakar tuáñr gór óilde Razabilot. Toi Razabilla maincé tuáñre sine né? Na, no sine. Beggúne sine. Tuáñr eçe aiyé né? No aiyé. Kiyá? Tar gorib de. Gorib de tolla? Foicá loi mole aiyé. Accá. Te ehónor dormiyanor mazé tuáñr Razabilla manúic hon zagat asé? Na, hon, ende hon, eli beli eri. Kemfor mazé hoddúrot asé tuñí zano né? Na, no zani añí. Tuáñr nam ki nam? Añár nam Abdul Korim. Tuáñr bafor nam ki nam? Añár bafor nam, añár bafor nam Boidur Rahman. Boidur, Boidur Rahman. Te tuáñr maar nam? Añár maar nam Roson Dor. Eé? Roson Dor. No buzí. Roson Dor. Losun Dor. Roson no. Rosa, Rosa hoito né, Roson Dor hoó. Rosa, Rosa. Rosa. Accá, accá, accá. Toi one fañs ottó nomás fora zano onottú? Añí fori, fori fari, górot táki, mosjidot táki, na, házi házi táki. Nomás fori faro né? Boiçát foro de. Há. Accá, accá. Toi añárar nobir nam ki nam? Há? Añárar nobir nam ki nam? Añárar nobir nam? Asé mone hoór. Ar nobir nam asé de, nobi asé de, añárar Rosul asé de. Añárar Rosulor nam, añárar Rosulor nam ki nam? Nobi de, nobi hoi mana de. Yián dá hono sin nobi, ki nam? Yián tuñí no sino? No sino. Hoi no faro? Kalla hoi faro. Accá. Hoi faro, ar hon hoi no faro ne? Ó, yián thík asé. Tóile one fañs ottó nomásor mazé górot foro ba tuáñttú neçat fora forer, boiçát fora forer deri. Há. Tóile mosjidot zai fori no faro? No fari, añí holla gura fori zagói. Há. Nomásor kerat aram de foitte añár 1 gónta lage, 2 gónta, 1.5 gónta lage. Accá, accá. No fari. Toi tuñí yó kessúr kessú dabai ókkol do hoódde fúinni. Há. Ín kiyór dabai do diya? Añí di de, tore hoi de, añí zettur, zettur mazé zettur tera óiye. Há. Urit bera rokto da fundottu. Há. Hora óiye. Há. Feca hon bonna, to mane thon thon táke fare no fare, ín di de. Accá. Sar ín di de ar kessú nai. Tuáñttú fua hoó asé? Añáttu fua nai. Accá, tinnwá maiyafuwa, duwá maiyafuwa asé de. Tinnwá maiyafuwa hoiyó falla ehón? Tinnwá, sairgúa asé, Bandorbon duwá, ei duwá. Kemfot duwá, kemfor baire duwá. Accá. Accá. No sá, no sá, tara, no sá, no sá. Gorib, gorib. Tuáñre no sá? Kiyólla saibo tara? Accá. Tara, to tara, tuáñr sorkarottú lacón fao né? Fai, fai, beggún fai Allah dile. Keñsa torhari fao né? Fai, fai. Accá. Fai, del cúkur. Tuáñr boc hoddúr óiye yá? Añár boc fañsor háit. Fañsor háit bosór? Accá. Bera mane osubida fai na. Accá. Toi tuñí Busidongor manúic zon sino tino né? Kissú kissú sini, añí e rakí na, sob na, deng hoi giyé de are, Busidong. Laba Dok Fransi. Laba Dok Fransi. Zoloddin Boiddo hoitó de, hau mori giyé, Sona Boiddo hoitó de, mori giyé. Zoloddin Boiddo tuáñr ki? Añár hau re. Íba hon farar? Íba Laba Dok Fransi. Laba Dok Fransir. Accá. Toi ar tuáñre Islami babote añí ar duiyán hotá fusár gorí. Tóile añárar nobir nam tuñí no zano? No zani añí. No zani de. No, uggúa monot gorí soó na. No zani de. No zano? Accá. Añárar Rosul nobi hoidé, yián fúni de. Añárar Rosul nobi? Namman no zani. Namman no zano? Nam ki nai ne asé. Asé? No, no fúni de. Mogor no fúno. Há. Ebbe honódin no fúno? Honó maincóttu no fúni añí. Honó maincóttu no fúno? Nobir nam ki nai, Rosul nam ki nai, Hóda kiyóttu no fúni. Fúntam bóli, tor bar dar dar hoitam. Accá, accá. Ji, ji, ji. Tóile one no fúno de tolla no zano de. No zani de. Accá, accá. Te onore añí arekkán sual gorí. Há. Iínor nam dór de hodin zaga asé falla. Há? Tuñí sino né zaga iín? Ki hoda, ki zaga? Dóro nobir nam ki nam, ar añárar nobi ki goijjíl. Iín zodi zainto mone hoilé ekkán zaga asé, zaga yián sino né tuñí? No sini. Añí dahá diyum né onore? Dahá do. Yían óilde mosóid hodún zoma tala nái, gaiththú loi loi zadiya. Ítarar éçe bútore ki asé? Éçe zudi zailé híin cíki fare. Cíki fare. Tóu zaibálla toiyar asó né? Eé? Eé. Basi tákile. Eé. Añí misá hoilé, Allah misá hoi no faijjum. Zabar din mone hoiyóre. Eé. Allah ye gima lagi no faijjum. Ar ruru hotá. Ar hotá nai. Accá, accá. Thík asé, tuáñr e rekód ín añí maincóre dahái faijjum né, fúnai faijjum né? Beggúne fúnai faribi, añár to osubidá, beggúne zane. Accá, accá. Te tuñí maincóre ki zuab dito só? Maincóre tuñí ki mesej dito só? Añár to osubidá, añí zane, añí ekbar mor bou nosto ói zeddúr zani Allah, zeddúr gorí añí Allah razi gorí. Accá, tuñí Allar nam to fakka zano? Há. Añárar nobir nam no zano de? Há. Ó, tóile az tuñí zudi, maincé zudi tuáñre zudi thiañ foicá de, tuñí zamatot zai faribá né? Añár ruk dito faro na, añár ruk dito faro na, thiañ. Tuáñttu ocúk ki ocúk, ki ocúk óiye de? Añáttu TB, TB. TB? Há, añáttu ocúk óiye no. Accá, accá. Hó mac háwa foribó? 6 mac. Accá, accá. Há, thík asé, tuáñlla hotá hoiyóre bicí cúkuriya. Tair saiyóna tuáñre maincé ki hoó.